Wel, fi'n credu bod y ceffylau gyd wedi rhoi sioe i ni fan hyn a dangos I doniau y flan y beirniad, Julie Evans, sydd wedi diosg I siaced bellach. Mae wedi bod gweithio'n hynod o galed ac yn teimlo'r gwres yn llythrenol, nid yn unig o ran y tywydd, ond o ran y gystadleuaeth. Yma, I ni'n gweld gwynfais seren wledig ar y brig ar hyn o bryd. Allan o gwynfais Culwch a gwynfais Elliw. Mae yna rhai yn cael ei newid islawr llinell. Dyna ni, yn newid lle. A mae hyn yr un mor bwysig i'r rhai yn dweud, tuag at gwylod y llinell. Mae'n neud yn siŵr, mae wedi gwneud hynna trwy'r dydd heddiw, wneud yn siŵr bod hi'n barnu rhaid clawr a diwedd y llinell, a bod hi dim ond, dim eisiau dangos bod gen I ddim ond diddordeb yn y rhai gorau yn top y llinell, mae eisiau rhoi chwarae teg I bawb. Mae pawb wedi talu yr un pris I cyfrestru gystadlu yma. Pant y dŵr Mr Nice Guy yn cael ei dynnu fyny. Ceffyl yma wrth gwrs wedi bod yn llwyddiannus iawn dan gyfrwy yn y sioe frenhinol ac wedi cymwyso sioe ceffyl y flwyddyn dan gyfrwy. Wedi symud lan unwaith eto sy'n plesio'r dorf. Wel, ddim wedi gwneud unrhyw newid eto at benucha'r llinell. Nadi. A 6 gyntaf dal I fod, y 7 gyntaf dal I fod yn yr un safle. Mae'n nghanol y llinell ar hyn o bryd. Oes na newidiaeth? Oes, fi'n credu bod yna newid yn fyny. Heolas y Ffrancwr di mynd lawr. Ie, a Crigefar Carlo Morgana Mai wedi dod I fyny un safle. Julie Evans a'r Stewart yn cerdded tuag at pen ucha'r llinell nawr. Edrych ar y 6ed a'r 7fed safle'n benodol. Braf cael gweld bod hi yn rhoi dipyn amser. A mae yna newidiaeth eto. Y march Brynithon, the director. Brad Merrick yn arddangos yn dod I fyny i'r 5ed safle. A 4-way solo yn mynd I lawr un safle. Felly, ydi Julie yn mynd I newid tuag at rhan ucha y llinell. Felly, mae'r Stewart yn rhoi'r gorchymyn i'r cyffyled droi ar ei ochr mwyn iddi cael cymaru nhw. Ffordd nhw'n edrych o'r ochr. Dyma ni. Mae'r ceffyl yma, fel petai wedi yn gwybod I swydd yn diwe. Dwi'n Dorian cyfaddau, diolch yn ceffyl hawdd I drin. Na. Ond oedd yn dweud pan mae yn y cylch, mae o just yn sefyll a'i benno I fyny, look at me, a mae'n dweud, diolch yn gorau gweithio'n galed efo gwbl, mae gen efo just y gwedd na. Mae'n bihafio pan bod angen, ie? Yndi. O'n i'n mynd I cymaru fe i'r cerflun. Mae'n sefyll fel y cerflun yn diwe. Ydi. Mae'r het wedi ddiosg. Ie, yn wir. Ac mae'r wobr gyntaf mynd I Meirion Dian a Caleb Evans. Gwynfais seren wledig. Dorian Lloyd sy'n arddangos. Yn fab I gwynfais Culwch. Enillydd yma nôl yn 2002. Yn fraw llawn i'r march y bore yma hefyd. Felly, tipyn o ddiwrnod I frydfa gwynfais. Felly, gwynfais cyleddol wledig y bore yma a'i frawd llawnau y prynawn yma yn ennill dosbarth y meirch. A mae Dorian Lloyd wedi wneud jobyn arwrol heddi. Yndi, maen gweithio'n galed, fo a'i wraig, Michelle, yn gweithio'n galed yn y cefndir, ac mae yna rhywbeth yn gweithio. Mae'r gwaith tîm yn llwyddo. A wy'n credu bod angen llongyfarch y beirniad Julie Evans hefyd sydd yn gwneud gwaith ar y ferchog yma yn y prif gylch. Fel yn ni'n gweud, dan dipyn o bwysau, miloedd o lyged arni hi yn beirniadu y dosbarth enwog yma. Heb anghofio'r un sy'n ail wrth gwrs, thorn aside the high flyer. Eiddo Mickey Morris
yn fab i Thornyside Flyer a'r fam Thornyside Milkmaid. Wedi ennill yma yn y gorffennol droion fel march, fel ceffyl ifanc hyd yn oed. Ond heddiw yn cael yr ail safle. Trydydd wedyn, teulu Bigley. Llanarth Prince of Wales. Fab i Crigafar Mabon Mai. A'r fam Llanarth Nelly. In fifth, rather, sorry, 1441. Owned by Mr. Clifford Merrick, Trinithion, the director. And in sixth, Ni'n sicrhau bod y rhosyn a'r garden goch yn saff ac yn brawf bod Gwynfais Seren Wledig wedi dod i'r brig. Mae'n safiad arbennig iawn i'r ceffyl yma, dwi'n meddwl. Mae'n unigryw iawn yn y ffordd mae'n dal i ben. Mae'n browd iawn. Mae'n fel petai'n gwybod bod y gorau yn dweud. Ac fel oedd David yn gweud, pan mae'r achlysur yn dod, mae'n gwybod beth sy'n angen. Yndi, yn bendant, yn bendant. Ac i chi'ch dau'n gweld pam mae Gwynfais Seren Wledig aeth â hi. Dwi'n meddwl erbyn hyn, mae'n amlwg yn dweud, mae'n geffyl unigryw iawn. Ac i fod yn onest, fo smudodd y gorau yn y dosbarth. 1, 2, 3, 4. Mae'r ffrant na, Julie Evans, wastad yn hybu ac yn trio. Deud pwy mor bwysig yw'r ffrant ar gyfer y marchogaeth. Ac mae o'n, benni gamp, chwarae teg. Felly mae Julie wedi cadw ti gair o fynd am y ceffyl hynny gyda'r gwddwg arbennig. Mae'n aros am yr eiliad fawr, lle fydd e'n cael cyfle i arddangos yr enillydd o flaen yr eisteddle yma. Ac yn cael rhwydd hyn i fwynhau yr hediad yn hytrach na poeni am yr hediad, ynddo fe. Ni'n gweld Dorian Lloyd yn tymlo'r gwres. Wrth gwrs fydd graig Dorian rwan ddim yn gallu mwynhau'r y moment yma. Dwi'n siŵr bod hi yn gefn y lori yn paratoi'r gaseg ar gyfer y bencampwriaeth Gwenan Mai. A Gwenan Mai yn hanner chwaer i'r march yma. Yndi. Y caseg hynny allan y Gwynfais Culwch unwaith yn rhagor. Felly mae'r gwad Gwynfais Culwch yn amlwg iawn yn y sioe eleni. Y dosbarth yma o 23 o feirch hun yn sicr ddim wedi siomi y dorf enfawr sydd wedi dod yma ar y Brynhawdd i Mercher. Fe gaethon ni angerdd, fe gaethon ni dan, fe gaethon ni ysbryd, ac yn sicr fe gaethon ni enillydd teilwng iawn yma ar Brynhawdd i Mercher yn Llanelwedd, yn dod i'r brig ac yn ennill dosbarth y meirch hun yma yn 2019, llon gyfarchiadau gwresog i Gwynfais Seren Wledig. Yn sicr wedi rhoi gwen ar Meirion Diane a Caleb Evans, y perchnogion, ac wedi wneud ei waith yn arwrol. Mae'r un sydd wedi bod yn arddangos, Dorian Lloyd.